وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الزمان أن يجتمع الصلاة حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الخضرة القدسية ووقتها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala habibillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rasulullah Sallallahu Alaihi pernah menyampaikan sesuatu kepada kita tentang 5 pesan Nabi Khadir alaihissalam kepada Nabi Musa. Itu inti kehidupan. Jadi kalau kita bisa ngamalin pesannya Nabi Khadir alaihissalam yang sering kita sebut Khidir, nama bahasa Arabnya Khadir, diambil dari kata khadra, hijau roy-roy. Sebutin pesan Nabi Khadir kepada Musa untuk kita juga. Yang pertama, khudh nafangan, jadilah kamu orang yang berguna, yang bermanfaat untuk orang lain. Yang kedua, tunjukkan wajah yang berseri-seri. Yang ketiga, berpikir sebelum melangkah, boleh, tujuannya jelas. Yang keempat, lu kan lagi ngaji nih. Yang keempat, menangis atas segala dosa atau menyesal, boleh. Kelima, rumah janda. Kelima, menuntut ilmu dengan tujuan untuk mengamalkan ilmu. Lu bawa pulang pagi ini, insya Allah berkah. Amin ya Rabbal. Ada Bang Bobi Salam Matang dari BM Radio, Bapak Munir dari CBB, dan Olil Heyon dari CBB. Jadi mari kita sama-sama simak dan dengarkan. Mungkin lebih akrab disebut candaan kali Pak ya. Ya, kita dengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau orang Betawi biasanya pakai pantun. Cabe si cabe, merah mah merah, rame si rame, kok kurang meriah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Ucok makan ketoprak, oh yang pojok belum kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena Sohibul Hikayat yang kita bawain ini, anak-anak muda ini tahu ada namanya Sohibul Hikayat itu rupanya budaya Betawi. Bismillahirrahmanirrahim. Judul daripada hikayat malam hari ini, siang hari ini adalah keluarga orang tua daripada kamu. Babe pernah punya janji, kalau Babe punya anak 10 mau dikorbanin 1. Bang Olil, ya. Bang Abi, Bang Olil anak pertama, yang paling Bang Bobi paling tua, Bang Olil paling muda. Kira-kira yang mana duluan? Karena yang ono ada manfaatnya. Ya. Yang orang tua duluan yang udah sering udah pernah makan asam garam duluan. Yang muda makan emang baru recet, baru tahu dunia. Ada begitu. Lah iya. Kita kencangin ceritanya nih Bang Bobi nih, karena udah agak mataharinya udah keluar nih. Ini di depan Ka'bah Bang Olil. Ketika akan dilaksanakan penyembelihan ini dihadiri oleh banyak kaum Quraisy. Semuanya pada teriak. Itu tuan raja dipegangin sampai kupingnya luka. Makanya raja ini dapat gelar juga Abdul Muthalib yang kupingnya luka. Itu gara-gara dia orang masyarakat pada narik, jangan sampai itu terjadi. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا والقرابة لنا في ديننا اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي تغشانا بنوره يا ربي حفظنا وأمانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد.